लाइथामि सालरगो नगजांमनि बुनिद फावसे काइजामनि उल मानेखनि सानलायै बुलायमानि हर फोनांगै सावलायमानि दाबुल तिब्रासद हब नगजागै फाइका तिरक तिरक पातिमुं पातिका खुवाइ जाम्पाहर पिएसबि खबजा बासाइबारिब कक्टमो साइमनका खुवाइ बासाइबारिनि थैथांजाक सूर्य मोहन देबरमानि साजला सुजेन देबरमा बाय बुखक निलुरानि देबरमा खाफुरजाक लाई हामजाक लाई नुखुं खालायमानि काइजामा जराखे मुंसाम मानेखनि सानया फियाबा Tabuki asumsa kaizagi busa khoroktam umani yagolo shalbaliya manikini sanbani butok klaimani maniri hinai asuk bai thagriya nognibo reklaika bihik tongtutino te khoroksa burino nukhongo tubui phaika nukhongo kasarika totrabo dukhi buli sudusi kothok sorina naijaka hinibo koksijaka bihik nilorani deborma tebo saka omohaimang ngitongkha kaijangmani ulnisimi Bishisya naika hadi hamno hinai piaba paithago yogya angai tekto nangjagai soimani ari laima bai tini tangsalo champor pso phai Bwsai sujen debormani sakawo efer khlaika bihik nilunani deborma noni kami hingke an kami hingke tokseya tamo buti noni kogot bo hai rok mulai mani tamni bagi champa hawar bias ani Bwsai ano ngo manai rok sano no bu phire sapire khayo Nogo thandi rok hinai nogo manai nai de rang puisa nai de rok hinai ano bu phire sapire khayo tana rok hinai ripiri ko gangle nogo sikari hinga ang budika manai rang puisa talang manai omo hai basi bisirong buina rok songsar ka teni ni chera rok dang ingkha tinjona khorok tam kan chera ani Bwsai bungle tamo an Bwsai bung ge susen de borma bin para hangka basai bari ro teram para tabuk hingke non tam hini nong luklai ro na nong nogo tam bo hai kebe murok ani ongke nogo manai ya atirok chawta koto kisu buku khitra sitra chawo namanu phate ja purun atirok chawta koto kisu every no ano abo haimang gundagi kongmang chawo ngaboni pore hingkai bati khema ano nok ni rikhlainya ni mang nai tongo hingkai ang tongtutinyo aboni pore hingkai ang tongtutinyo te kubuni buri bai kubulya konai o burinyo talangi thamani pore hingkai 7 mas tongi kya boro 7 mas tongmani pore hingkai Teisa nogo kipili phaiman pore hingkai nang apka bin nogo tongi tong nogon tongi bin nogon tongi tong je bo buri tlangi khari thangman yagolo pana nge tabuk aboni yagolo no tam tam rok khlai tong tabuk bo hai rok buri talangi thamani yagolong ke buma buka kipili talang thangka o burinyo kipili talang thaman pore hingka noi ko o burinyo nahari phai yang nang bai ke to sitong yaro hine bupre sapire khayu obo hai ke mang ano nok ni nong ang lokang ano phaji rok lina nai ka anga ke lokai ang nok ni horono nong khorima phai ka kharei bai hong nogo phai ka jamtilawo inga jamtilawo phaya konoi iko kumui hong toni rikha no 3 mas gang nong khori phemani nang thangnani bagi nang agi rok kono kon jaga rok mo hai sono salari dihni rok didari kha saka ang jotono no jano bai ka bong garam ba sin boro rong no jano ka borok salaya koni boro bui to boro kak di hinani jotono khapi dino hinu kaham kai tongai di hinai tho gete phanu ji ko kaham kai tongui de mano hine ang bobai thangi tongai kha thangi tongman pore hingai ko bo haimang si khai tong ka ang bobai hingai bo butike tongmanani tabuk hingke je bo haino chau bo hai rok abo kok ngan bihingno ta toni de hingai no gathangai hakorop phomnani obo hai kok rok chau bo sabna sa ko pumuino saharo phun bai omo hai rok ni saro tabuk nang tamonai buskango ni cherai mak tham tongo nong pusida mano na bo hai rok nong mane ang buini no ko si tongui tongman ang cherai na hare ang butike chari nani mane cherai ni logi tongo tabuk ang cherai hingai bo bai mang acha hingke tabuk nang jino no hai bupre sabar khama ti nang tabuk thanao refer khlai ka nang bo ba kiti se khabina ko de khabiya ke nang sakang go omai ke jing satuk jangmani bisingo je joto buri motha eba buri rok no nang bo hai koi murok sanan musung ang buri rong ni thani hingka ang joto ni thani no suba su sanam tungo je omo hai satuk jak tongmani bising suba su sanam tungo ano bo hai kai be bota khairi mano mane no bo ki ব্যবস্থা khairi mano mon bagita ke bo 28 tariko phaya konoi an bihik boro hini baino sangkaja sangkai ma pore hingkai nin bihik boro no ini bai bo saka kuno ko gyalam ya ano himpayu bo chala bai kok sai tong boroni
Jalabai Mana kok 3 mas ni pore abo. O sekarang gua 28 tarik kok kayu. Enggak bot jalabai kok saya dong. Nin pun waiting mang. Ani pun to ani antani to pun bo gerei pun pun si bojai ti gusti ro bai phan kok saya dong na bo pun kai ma sampai ro go. Abon waiting mana. Ang to kia bai kok sama ni gerei. Kia bai kok ma sama bo gerei. Kia jalabai sa sama cawi dong ma bo gerei yang. Ako si Buano tunam ko kai. Tamro Ang kiri wang bui bai jo to lu ro bai tam bo hinjang no ang kiri bile lasi wo kiri wo